Zaj tsis txhiaj tu siab tas mus ne. Twg ne, tsis tuaj xyuas liaj xyuas teb pem ho. Ua cas poj niam xiam tag cas tshuav yus ib leeg xwb, tej teb no yuav fab nyuj fab nyo li, yus ib leeg xwb yuav ua txog thaum twg lauj? Tshuav poj niam ib leeg xwb tuaj nyob kho siab khuav xwb, tej liaj no los fab nyuj nyo xwb xwb, tsis pom qab dob tog twg tuaj li. Siab kawg. Ntshe mus zaum ntawm laj kab ntawd mam hais kwv txhiaj. Kho siab ces hais kwv txhiaj no tso mam li mus lawm. Ua txiaj os ntuj, yog txiv nraug Teem Yig, txiv nraug Teem Yig os, thaum niam Teem Cuaj nrog koj nyob, ho kom nim cem tias niam Teem Cuaj mus niam tsis zoo. Zaum no cia niam Teem Cuaj plom tuag tag tes yav kab, ho nim yuav tseg tau txiv nraug Teem Yig os ua lub neej nrog luag nyob. Zaum no txiv nraug Teem Yig nim mus ua tau tham teb tiag, lus qas liaj teb nyob tsis muaj ho qab ni os. Kwv txhiaj tu siab tas mus ne. Twg ne, tsis tuaj xyuas liaj xyuas teb pem ho. Cas kwv txhiaj tu siab luaj ne. Tsis mus saib seb yog leej twg, cas kwv txhiaj tu siab tas mus. Kho siab kawg thiab cas kwv txhiaj ne, tsis mus pem nws seb. Ua txiaj os ntuj ni, yog txiv nraug Teem Yig, yog txiv nraug Teem Yig os, thaum niam Teem Cuaj ua lub neej nrog koj nyob, ho kom nim tias ho niam Teem Cuaj mus niam tsis zoo os. Zaum li no niam Teem Cuaj plom tuag tag tes sib nrho ntshe ho niam Teem Cuaj yuav mus nce li hlo ntxwm nyoog tus ntaiv los 12 quas, tig lus sib leeg rov los saib nim tsis pom dab tsi, nim yuav pom tau txiv nraug Teem ho Yig yuav ua tau tham teb tiag, lus qas liaj teb nyob tsis muaj luag ni os. Npawg, koj tuaj mus dab tsi koj hais kwv txhiaj tu siab luaj li os? Npawg, kuv tuaj saib teb xwb os. Twb yog poj niam tsis nyob lawm, kuv tuaj txog poj niam tej qub chaw thaum wb nyob ua ke no kho kho kuv siab kuv lam hais xwb os, twb tsis txawj. Npawg, xav hais li ko, koj twb txawj kawg, hais koj poj niam tsis nyob thiab los? Yog kawg mas, poj niam twb tsis nrog kuv nyob los, twb tsis txawj, kho kho siab lam hais xwb os. Ua los, nyob zoo. Nyob zoo. Koj poj niam tsis nrog koj nyob thaum twg los na? Twb ntev tsawv no, twb tau muaj tsib rau lub hli no thiab. Ua los npawg, yog li ntawd koj puas kam koj hais koj zaj kwv txhiaj ua tas rau wb mloog ntxiv os? Kam kawg os. Yog tias koj xav mloog los hais los kuv mam rov qab hais os, twb tsis txawj lam hais xwb os. Ua li ntawd mas, kuv los kho siab thiab, koj hais rau wb mloog os. Mloog los mam hais os, twb tsis paub hais ntshe lam hais xwb, lam mloog xwb os. Ua txiab ntuj ne txiv nraug Teem Yig, txiv nraug Teem Yig os, thaum niam Teem Qhov Cua ua lub neej nrog txiv nraug Teem Yig nyob ces os, txiv nraug Teem Yig nim tias niam Teem Cua mus niam tsis zoo os, zaum no niam Teem Cua ho plom tuag tag tes sib nrho, ntshe niam Teem Cua leej tub kwv cov tub tij yuav muab niam Teem Cua coj mus ho txum li zos rau tus dej Sib Yig lwm tsum dej kub ntseeg os, txiv nraug Teem Cua lub ncauj tsis hais los ntshe nim ho xav tib qas ywm tias zaum no yuav muab niam Teem Cua tus ncauj vaj qas vawv coj mus txum li zos rau niam Nas Los Me Noog Rheeb ni os. Ua txiab ntuj ne txiv nraug Teem Yig, txiv nraug Teem Yig os, cas thaum niam Teem Qhov Cua ua lub neej nrog koj nyob, koj nim tias niam Teem Cua mus niam tsis zoo os, zaum no niam Teem Cua plom tuag tag tes ho sib nrho, ntshe niam Teem Cua leej tub kwv cov tub tij yuav muab niam Teem Cua coj mus txum li zos rau tus dej Sib Yig lwm tsum dej ho kub ntsauj, niam txiv nraug Teem Yig koj lub ncauj tsis hais os, ntshe koj nim xav tib qas ywm tias zaum no yuav muab ho niam Teem Cua tus ncauj vaj qas vawv coj mus txum li zos rau niam Nas Los Me Noog Rau ni os. Ua txiab ntuj ne txiv nraug Teem Yig, txiv nraug Teem Yig os, thaum niam Teem Cua ua lub neej nrog koj nyob, ho koj nim tias niam Teem Cua mus niam tsis zoo os, cia niam Teem Cua plom tuag tag tes ho sib nrho, zaum li no ntshe niam Teem Cua yuav mus txiav li ntshis ua tus kab lwm yem kab xib xib quas xib qas lawm, ho tsawv li nkaus tom tus ceg ciab os, tshuav txiv nraug Teem Yig nyob, txiv nraug Teem Yig tsis paub ces txiv nraug Teem Yig nim tias yog tus kab lwm yem ho kab xib xib quas los qhib tshiab, nim tsis yog kab lwm yem kab xib xib quas los mus qhib tshiab, nim yuav yog niam Teem Cua tshuab tshuab niam Teem Cua pab txiv tub ntsuag, niam Teem Cua thiaj txiav li ntshis ua kab lwm yem kab xib xib quas ho xib qas lawm los tu niam Teem Cua pab txiv tub ntsuag siab ni os. Ua txiab ntuj ne txiv nraug Teem Yig, txiv nraug Teem Yig os, thaum niam Teem Cua ua lub neej nrog koj nyob, ho koj nim tias niam Teem Cua mus niam tsis zoo, koj nim yuav cia niam Teem Cua plom tuag tag tes sib nrho. Ho ntshe zaum no niam Teem Cua yuav mus txiav li ntshis ua tus kab lwm yem kab xib xib quas xib qas lawm tsawv li nkaus saum tus ceg ntoo os, txiv nraug Teem Yig tsis paub, txiv nraug Teem Yig nim tias ho yog tus kab lwm yem kab xib xib quas los mus qhib xyoo, nim tsis yog kab lwm yem kab xib xib quas los qhib xyoo, nim ho yuav yog niam Teem Cua tshuab tshuab niam Teem Cua pab txiv tub ntsuag thiaj txiav li ntshis ua kab lwm yem kab xib xib quas los tu niam Teem Cua pab txiv tub ntsuag moo ni os, tsum lug mus kwv kaum dub pam vuav mus kwv kaum txhua, txom me kev ua ntsos ua ntsuag kuv nim hais hais los twb tsis txhua ni os. Txiv kwv, cas koj lub neej yuav zoo yam kuv lub thiab? Tij laug, twb yog peb tsis txawj hais, poj niam tsis nyob tshuav kuv ib leeg xwb, koj kho siab kuv lam hais xwb os. Me kwv, kuv twb tsis muaj poj niam yog li koj thiab. Muaj ob tug me nyuam nyob tom tsev tab sis mas twb yog kuv tuaj xyuas liaj, kuv hnov koj hais kwv txhiaj tu tu siab kuv thiaj los saib koj xwb. Tij laug, kuv xav hais tias ntshe hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj kuv thiab nyob ib leeg xwb, cas tseem muaj koj, koj tseem tu siab ib yam li kuv thiab. Me kwv, txhob xav li ntawd, koj xav hais tias muaj kuv yuav zoo ib yam li koj thiab no, cas koj lub neej yuav tu siab luaj thiab, es koj muaj pes tsawg tus me nyuam? Tij laug, kuv muaj tsib tug me nyuam nkaus, es poj niam tso tag nrho rau kuv xyov kuv ib leeg xwb kuv yuav cas khwv txaus cov me nyuam noj, es kuv thiaj li kho kho siab. Li ntawd los txhob xav ntau ntau, nrog koj cov me nyuam nyob, ua zoo tu koj cov me nyuam kom loj. Ua li ntawd tij laug, ces wb pais so pem kuv tsev teb pem wb mam sib tham. Ua li ntawd. Tij laug, wb tu siab wb mus so pem kuv tsev teb pem sib tham ib pliag. Tij laug, kuv lub tsev teb lub tiag. Tij laug, kuv tsev pais.